Toi górot asé mani zor foron no foron endilla hoitté honó háin nái besarattú. Ar honó uggúa maincóttu ere asé ham foron nái, niyoli buli no fare de cúruttu fore. Onorá gurúfor báiyaindóre, musulman báiyaindóre añárar torfóttu át zur gorí yián hoó zadde. Bái, uattú faihánar lassa asé re, lassar asé, endilla lassa loi biyaram manúic. Beggín besi kini baade, beggín elacon mari furai de félaiye. Dabai ucúk gorí furai diye. Ehón e bái uattún honó sahara nái de. Honó sahara nái de, ekkán dabai mesalan mari ikká sára dabai goríballa buli, dhaktoró daháiballa buli, dhaktore bicí bicí thiañ ókkol mager. Ar hoddún fuain só, e fuaindór hálot hon óibo, e bái uattún kuccú ói dói tákile Allaye códa ducmon no dók. Allaye tuáñra bidecór báiyaindóre hoó zadde, zeddúr fai eddúr tuáñra modot goríballa kucíc goró, e bái uare, e bái uare kuccú ói dói tákile foijjá ene honó hálot keén óibo. Enattún murubbi uggúa, farar murubbi bái de imam sáb. Ar e báiyor hálot dekí baade, itará ai baade, túra bad baki, onoráre hotá buzái dibálla buli aiccíl. Bái uattún hon hálot óiye de onorá ekká hoi dó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zin bidecór mazé báiyain asé, báiyaindólla bicí cúkuriya gorí. Ze añár bái óde ibattún biyaram óide bicí deri ór, biyaram bout dabai gorí saiyé. Ar góror mazé zin accíl, cúnai handi tura mura accíl, híntun beggín besi kini. E dabai goijjé, dhaktor ókkole dase ehón añár báiye zibá hoiyé kensar biyaram buli hoór, yián dase óibolla sar óiye. Toi dabai ó bicí goijjé, beggín furai giyé goi, tinná sairgán ola fuain loi. Bái ba zodi honókka dá ói zai de goi, fuaindór hálot keén óibo, ar bidecór báiyain zin asé, ítara tiañ foicá kessú sódkar niyot loi, zahátot niyot loi, báiyolla elaj goríbolla, dabai goríbolla tiañ foicá di faille bicí behétor óibo. Ar báiyain ókkol zine tiañ foicá dibolla erada goijjó, báiyain hínor maa baf ókkol zedún murobbi koborot foóñiccé, beggín koboror mazé sódkaye jariya foóñsibo. Ar dase báiyain ókkole zin tiañ foicá diba, onoráre Allaye tamam musibottún basaibo. Ar bái ba zodi biyaramottú gom ói urédde óito gile nomaz dua foribo. Ar onorár dase beggín sóab ókkol onorár murobbir hañsé foóñsibo. Onorá zeddúr fare heddúr kessú báiyoré tiañ foicá loi modot goríba buli acá gorí. Bicí dukkót de, bicí dase ocántit, bicí gurbiyot hálotot ói giyé de, Allah onoráre hoó zar, onorá ekkána gorí saiba buli acá gorí. Hoó zadde. Bái uattú faihánar lassa asé re, lassar asé, endilla lassa loi biyaram manúic óiye. Dahái no fare re, endilla zagat óiye. Ar daháiyo no fare, e hoilé báiyainde mani icárar uore buzíba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra bidecór báiyaindóre hoó zadde ruwa, zeddúr help gorí fare, eddúr help gorí behétor óibo, Allar hañsé faiba. Ji, házir no háile beinná sinda, beinná háile házir no háile, en rat thaimot mare. Ekka fore IDP kemot mare e bái uwa. Ji, onorá bídiyo uwa sai baade, onorá sai baade, assáttu lóti assún foijjonto, onorá sai baade ar báiyore share goríba de acá ammot goromor. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.